Good evening, my dear friends. Talakad tapot, pangadyan tayong Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Maya pabingi po kay katamon, kapatid kang Kristo. At yuta na po king kapat na Domingo ning karaniwan a panawon, ngining Aldo Martis. Kaniting banala kapag masusyan, yabiatala po ka rin kay katamong panalangin, ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan daring pamilya ng Sardas at Luz Medina. At king Aldo ng Kebaytan, Larry Angeles. Para king espesyal ay intensyones dari Emeline Guevara Angeles, pamilya ng Amelia Baby Julian, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Lizzie Viray, pamilya ng OG at Ning Reyes, Catherine Ann Dimitri, Medi Valenzuela, Ding LVK Von Vito Mercado, Cora Crisostomo, Mr. at Mrs. Victor Gintu. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Mario Pasyon, Remilio Pangan, pamilya ng Carl at Happy Romero, Dr. Liza Gonzalez, Neil at Maria Martinez, Kit Jacob Yusi, Melissa Villanueva, Dixon Orense, Eric Calub,
Ernesto Go, Adelaida Sibal, Mercy Lagman Songko, at ding sablang kapatagtang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Rason, at pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. At para king alanganggang kapainawan da rin kapatagtamong Mayang Ubie, Di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Wilfredo Deirit, Violeta Reyes, Eustaquio Junio, Julie Alderite, Florentino Virais Jr., Dolores Sison, Eduardo Capillo Jr., Reinerio Manaloto, Wilhelm Willie De Leon, Filomena Tupas, Elise Lugran, Gabina Isip, Virginia Pamintuan, Serafin Franco, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detangala ng makaganakapakarela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong kekatamo laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapagtamong miapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatagtamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan daring kekatamong eganaganang frontliners. Siklod tapo para pangadyan tayong oratio imperata laban king COVID-19. Kilagyuning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami. At may kakamate na karing takalataw. Adwan mingin kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat may kaya kami, ing makawulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat kimpangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot at bukod mong para king kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamanglingap karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mo laretang miyawa na, kumayap na rasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang-anggang kapainawan detang meyango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kareteng masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagulan kaniting krisis. Layon tayran mo kami king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Kaya masana pisawiling aklis mi kaya ka, king kagulangan mi,
Nunebagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, panalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Hilagyuning pa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen.
Antipona para pamagmula. Lunusan mo ko, Ginoo, uling sikanan alako. Ginoo, ulan mo ko sana, masakit siya mabilog kong katawan. Andeng bato nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon damungan, king lagi ng iba, amponing anak, amponing banali Espiritu, Amen. ing dinuman at iliyake kayo. At kaya ka mo rin, Batang matampang nga gampanan, ing makatalagatang pamibiyebye, pibulayan talangeni at sisyan ning katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, kareng banal a misteryo. Ginoong Jesus, di natangkaban tipunan mula ring bansa, king kapayapaning kayarianing Diyos, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Daratang ka, king amanot karing sakramento o Ginoo, ban pasulungan mo, kami king kabanalan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoo, datang ka king ligaya kambening kaligtasan, para king kegang balayan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sumayubayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangabatawa da ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie alang angga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing anak mo tinggap no ring kay kaming kasakitan ban ituruna kay kami, ing kaya paning kapibabatan king makatawong kapanamdaman. Pakiramdaman mo ring panalangin na darawon me, para karing masakit ming kapatid. Akilala rasanang may pili lang maging santo ring sablang magdo sa king sakit, kapanamdaman at kapansanan, at abalurang makayagom la, kang Kristo king kayang pamagdo sa paring king kaligtasan ng iyato. Iyo ing mabibiye at magari kambemo, at ning banalay Espiritu, metong muging banga Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba't king kadua ng librong Samuel. Ing metong amagdalang balita, di natangya kang David nga na. Ding sablang tao ning Israel, lubos nong mebaldugalug kang Absalom. Inya nga ng David karing sabla ng opisyal akayabe na karin Jerusalem. Tara, tumakas tamo, tiplad tamo, nungali alatang ligtas kang Absalom. Mamirapal kong mako magkang abante na katapa at sambutan, at gisanano pang pamaten king pataramding tao, keti king siyudad. I David kanita tiniplad ning minukyat king bundok ding olibo, kabangdalan manangis siya. Makatibukbukya at makatapakya mo, at ding sablang tao minabe kaya, pakatibukbukla naman, at kabang paukyatla, manangis la. Inyang malapit ne Behurim i David, linwalya ing metong taong menibatan karin kamaganak ng aring Saul, ing lagyo na si May, anak ng gera at antemanong kaluwal na, pito-kito-ki na ing pamanyumpana at ing pamamukol ng batukang David at karing sablang opisyal ng aring David. Bistaman alus ing kabilugan na hukbo at ding sablang matapang asundalos, mingat balang pakatalatag mamantabe king ari. Kimpamanyumpanang si May, antikeni ing sabiana, hoy sukab a berdugo, mabating ka. Mabating ka keti, kay kana iparsala ning ginuing sablang dayang misalwak king lahi ng Saul, aseki man mong kayupayan, at ngeni biryan ng milipat kang Absalom ay anak mo,
ing kayo pa yan nakekang simsam. Yan pin ing bagay keka, pablasang metong kang berdugo. Iya Bisaya nak ng Zeruia, nga nang migsalita king ari. Ingasong pagad ay ni, ya ing manuliksa king ginuko. Pabustan yu ku at tabtaban ke batal ngenimurin. Dapat nga nang mekibat ning ari, nanong pakyalam ku at pakyalam yu, anak ng Zeruia, paboren meng managkas, nung ing ginuya ing makikaburyan king palmuranay David, nanong matulid ng sumabi kaya ning ninuman. Bakit makanyan ka panyaptan? David nga nang sinabi kang Abisay, anpon karing opisyal na, onin nga nako sarili ng suli ning katawan ko, pagdiwatan ng utusan ing biye ko ngening kaurasan, kasi lalo na iting Benjaminita, paboren niyang managku ng managku, nung yaning sinabi na kaya ning Ginoo. Mekad ing Ginoo lunusan ako mo rin, king kamuran adalanan ko, at alila ng mayap ing panagkuna kanako niyan ngeni. Ulinita, i David at ding tao, sinulong la king lakad da. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos, dalit apakibat. King kaligaligan ko, saupan mo ko o Ginoo. Ulitan tayo po. King kaligaligan ko, saupan mo ko o Ginoo. Pakiramdaman mo ko o Ginoo, at pakibatan mo ko. Uling at yuko king kakaulan anpon kalipitan. Inimbiye ko kay kasanang ingatan, ulining kay katapat na kuman, iligtas mo ko, uling kay ka kususuyo at kay ka kumanalig. King kaligaligan ko, saupan mo ko o Ginoo. Ika ing kakong Diyos, inya malunos ka kanako, patitingapon ika ing awsan ko, pamatulan me Ginoo ining talasuyo mo, uli kako dalong keka ipayabot. King kaligaligan ko, saupan mo ko o Ginoo. Pablasang malam ka at mapamatawad o Ginoo, karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugod. Ginoo dalangin ko keka sanang pakiramdaman, ing kakong dalong keka sanang tingiran. King kaligaligan ko, saupan mo ko o Ginoo. Parangalan tayo po ngining maya pabalita. Alleluia. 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 Itamungan po, sabik kong manaya king Ginoo, uling panaligan ko, itang penga ko na. Alleluia. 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 Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, pasibayang dinalaki ti Jesus, king kangat ba? At siya pa king pampangning dagat-dagatan, pilupungan danering dakalataw. Dinatanging metong nga taong mayayawos, Jairo. Metong ya karing talapanibala ning sinagoga. Panakit na kang Jesus ni Claudia king harapana, at nga nang may kisabing mayap. Maginaluya po, inganakong dalagita. Nung malyari tuki, kayo po kanako, at itumpak yu lake yaring gamat yu, bayang kumayap at eya mate. Tinukine man ni Jesus at tikyan dering tutung dakalataw. Misasaksakan lang lelele keya. Ating meto nga babae ka rin, alabi ng adwang banwang kayayagasan daya, at tutuyang magkakasakit. Dakal na lang doktor, ding linawe keya.
at miminaning kayang pibandyan king pamipayulo. Dapot ere apakayap di takman, nunay lalo ya pang misubi sakit. Abalita na ing sasabyan daring tao tungkol kang Jesus. Inyamig isaksakan niya karing taong milulupong kang Jesus. Ang gaking ikwa ng milapit king kagulutana. Tigkil ne imalan. Uling nga nang sinabi king lubna. Atagkil kaya mo man, imalan kumayap na ako. Kanita mo rin biglang tinok ng ngingagos, ning daya ng maiyagas at dimdam ng kinayapya. Inyang dimdam ng Jesus, king ating upayang linwal kaya, belikda na laring tao at nga ng kinutang. Nunong tinagkil king imalan ko. Ngarang may kibat, ding kaya nga lagad. Kakit mong dakalang tao ring sasaksak kekat sa kamakukutang, nung ninong tinagkil king imalan mo. Dapat sindu ng miglalawing Jesus, panintunane itang tinagkil kaya. Pablasang balo na ning babae ing may palyari kaya, gagalgal yang linapit kang Jesus. Sini Claudia, kingarapana at pigtapat na ing mabilog a katutuan. Sinabi ng Jesus kaya, anak, pepakayap na kaning kasalpantayanan mo kanako, muli na ka at ipanatag mo ing lub mo, mayap na kang lubos. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, inyong ating mapila na dinatang ibat king bale ng Jairo. Metene po yung anak yu, ngara, ba't pangabalanan niya pa yung maestro? Napinsinan Jesus, sing karelang sinabi nun nga anak kang Jairo, kami gagana ka, magtiwala ka mo, alayang aliwang tiki nun mo i Pedro, at ding ni kapatid Santiago at Juan. Inyang miras na laking bale ng Jairo, ikit ng Jesus ing magugulula ring tao. Dimdam nala, ring tatangis at managulele. Kalub na king bale nga nakarela, ba't magugulo kayo at manangis? Yamete ing anak, matudtudya mo. Dapot ilakil yande, pepal wala na laring sabla. Subalit mo ing tata ampon ing indana ning anak, ampon ding atlong alagad at linog laking kabilyana ning anak. Tela ne gamat at ngana. Talita kawum, nga nawari, inang sasabyan ko keka, mibangon ka. Kanita mo rin mibangon niya yung anak at sakaya linakat. At ineng 12 banwatwa. May nga pamulalalangan ding sabla. Maigpit ng penabili ni Jesus karela, king era panyabyan iti kenuman at inutos ng dinandeng pamangan inganak. Pakamalan kong bininyagan ng mayap ng balita ng kekatang kaligtasan. Kapurian ke ka o Kristo. May pabengi po kay kayong sabla. Kingtek kay katamo pong dimdam, ami pa siya ebanghelyo. Adwala pong tao, nung pansinan nyo, ding migbaka sakali mo at linapit kang Jesus, ban kanita, pasahop lang. Itang metong nung pansinan nyo, inyang mumuna, pasikreto ing gewana. Pero ita namang metong, amumunang may sambit laking kay katamong pamamasa, may kisabiyang mayap king Ginoong Jesus na ulwane, pasubyaneng miye, ing anak ng mete, migparalampuya. Jairo at itang babaeng kayagasan daya, alano talagang pag-asa pa. Kumbaga katatulan, migbaka sakali na lamo. Nepo, linapit la kang Jesus, at ing kayaduanan na, ing linapit da kaya, mi pagkalog karelang adwa. Kutang. Naning masante nga disposisyon darete nga adwa. Elan alamo po kabud linuklok king sulok. Alamo kabud migmukmuk. Nune ginalola. Kinimutla. At sakala pepasaw. O itay masante nga disposisyon na gewada rete nga adwa. Dating adwang tao, Jairo
At itang babaeng kayayagasan daya, i Jesus yang meging dalanda. Ban kanita ing kayadwananda, mi pagkalub karela. Ewari po karingaliwang ebanghelyo at inyang sasabihan ni Jesus, iya mismo sinabi na, I am the way, the truth, and the life. Ako ing dalan, ing katutuan, at ing biye nga naning Ginoo. Kareting adwang tao nga kupin po kay kayo, amesam bitlaking mi pasagi ebanghelyo, Jesus yang meging dalanda. Ihayro, migmakalunos ya rugo. At ita namang babaeng labi ng adwang banwang paayulo, kakayap ng gewana, may kipagsiksikan niya karing dakalataw at sinabi na, panwala na, panaliga na, atagkil kaya mo man sana imalan, kumayap ko nga na po. Buri nang sabyan, ela pepay siralo, ela sino ko, ela po kabudabud, ti nabili na mo. Inya bandang tawli, ela mebigu. Inyang manakit lang paralan, inyang manakit lang pamikatagon, ban manakit lang lunas king masakit dang kabilyan, they grabbed it. Ne po? Sinungga banda iti. Naning punto na ning mipasagi ebanghelyo at niya mo po king kasimpian, ihayro at itang babae, may nakit lang dalan, uling biyasa lang, may maralan. May nakit lang dalan, uling biyasa lang, may maralan, mig disposition pinaman. King malabong pa mga mano, ginalola, kinimutla, inyay kayadwananda, Jesus, pigkalubne, karela. Baliyo po, aga nakakumo king dati kong parokya, ating kong parokyano, CPC officer ya, may sakit ya, may stroke ya, ne po, inyang pisyalan ke at yun king karela, milwal ne king hospital, linyan ke at peki sabihan ke, nga ko kaya, ang yangi nga pong ginuburi na ka talagang mipaldan tuluyan, dapat eme kakalingwan sopan, ing sarili mo, nga ko. Ding bawal balo mula, at ding, at sana ika mismo, sopan meng sikan, ing sarili mo, ban kanita, mibalik ka, king sadya, king dati nga ko kaya. Bali po, after 2 or 3 months, mi papasyal ko, king chapel da, king bisitas da, uling sakop la pong baryo, Chapel Pastoral Council Officer ya, ining sasabihan ko, kukwento ko kayo. Ikit ke, iting parokyano ko, mamalis siya, kaya bede, ring kabaryo na. Lepitan ke, at nga ko kaya, agyo mo na, nga ko, among, ing mumpong metong kong gamat at bitis, dingay migagalo masalese, pero ing metong ko pong bitis at metong panggamat, masalese la, masikan la. Wapi naman, nung agyo mo, mipaltuto. Pag nakapo, inga pong Ginoo mapaglunos siya po. Inga pong Ginoo baluyo, mapamyeya po, mapagkalubya po. Balo na yung pamangailangan tamo. Balo na yung pamagkakasakit tamo. Balo na ng Diyos ing beyatan tamo. Panamdamana ing naklis tamo. Panamdamana ing panagulele tamo. Ing buri ng libye-bye kay katamo ni nga pong Ginoo, nano, malino po king pamamasa tamo, mitunggen, disposisyon da, meging dapat da. Deta nga dua katao, hayron po itang babae. Ing buri na ning Diyos, sa mibye-bye kay katamo, yapin po ini. King masakit tamo sanang kabilyan, tamo sana tatabili kaya. King masakit tamo sanang panamdaman at dadalanan, manalig tamo kaya. King masakit, mabayat tamo sanang araranasan, dadalanan, dapat lakwas tamong lumalam kasalpantayanan, kaya, at lakwas tamo sanang manupnangan, magsantong, kaya. Putang alana kay katamo, tandanan tapo, atin at atin pa, king apong Ginoo. Putang alana king tao, king Diyos, atin pa po. Bakit? Uling Diyos siyang biyasang makiramdam. Uling Diyos siyang mapagkalam at ginuneneng kapaldanan. Talagat kangan po.
Pakamalan kong bininyagan, makatipon tangan po nga ni Keti, banliayan lang pasibayo ring misteryo ning kay katamong kaligtasan. Manalangin tamong ngeni king lubos mayupayang Diyos, ban itugtog ng laganap king yato, ing kayang grasya at biya. Karing balang kayadonan, ngayongan pong manigapu, ipakit mo ing kang pakalulu o ginu, at dinan mo keng biya. Ulitan niya po. Ipakit mo yung kaya kang pakalulu o Ginoo at dinan mo keng biye. Para ka rin sablang mi tagulaling king biyera king Diyos. Ban ka pamilataning kayang grasya. Manatili lang tapat ka rin karelang pangako. Ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo ing kang pakalulu o ginu, at dinan mo keng biya. Para king kapayapan pilatan daring bansa. Ban mawala yung sablang paligaligan at din sablang tao, mabiyasa lang sumuyong timawa king Diyos, at king metong at metong, ipanalangin ta king Ginoo. Ipakit mo ang kang pakalulu o ginu, at dinan mo keng biya. Para ka ring mga tuwang magdusa king kalungkutan at karing sablang uring kapansanan, apakit ta sana yung kiyaktang lugod, kapamilataning pamaglingap ta karelo, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo ang kang pakalulu o ginu, at dinan mo keng biya. Para kaya katang sablang makatipon nga ni Keti, mabiyasa ta sanang matampang gumamit karing bage-bage, ning kasulukuyan na biye, ban atayid da katamo pa yung turo, kingalanganggang ligayo, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo ang kang pakalulu o ginu, at dinan mo keng biya. Iabetala mo naman po, karing kay katamong panalangin, dating makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan ning pamilya ng Sardas at Luz Medina, para king anibersaryo ng kay baita ng Larry Angeles, at para king espesyal na intensyones dari Emeline Guevara Angeles, pamilya ng Amelia Julian, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Lizzie Viray, pamilya ng OG at Ning Reyes, Catherine Ann Dimitri, Medi Valenzuela, Von Vito Mercado, Cora Crisostomo, at Mr. at Mrs. Victor Ginto. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari, Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Mario Pasion, Remio Pangan, pamilya ng Carl at Happy Romero, Dr. Liza Gonzalez, Neil at Maria Martinez, Kit Jacob Yusi, Melissa Villanueva, Dixon Oranza, Eric Calub, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Mercy Lagmansongko, at ding sablang kapatadang masakit. At para king pamanantabe at proteksyon ng Banal Espiritu, king familia ng Ani Razon, at king familia dari Antonio o Josefina Guevara. At para king alanang kang kapainawan daring kapatad tamong mayang nabye, lalong-lalo na, di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Harold Dalay, Ernesto Manag Sr., General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Mariano Campo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Wilfredo Dairit, Violeta Reyes, Eustaquio Junio, Julie Alderite, Florentino Viray Jr., Dolores Sison, Eduardo Capilio Jr., Reinerio Manaloto, Wilhelm Willie De Leon, Filomena Tupas, Elise Loran, Gabina Isip, Virginia Pamintuan, Serafin Franco, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at deta ngala ng makaga nakapakarela, ipanalangin tala king Ginoo. Ipakit mo yung kaya kang pakalulu o Ginoo at dinan mo keng biye. Ngini po doon tayong sarilitang kapagnasan. Ginoo, dinan mo, dimdam mo ing panigapuning kay kang balaya na manyawat king ika mismo, tiro mong adwanda. Agad dasanang tanggapan ing pakibat amagmula, king maglapo mong grasya. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen.
Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, uli ng kekang kaya panting gamiting tinapay ang pagmikeka. Tinapay ang bunga ng kabun at pipagalaning tao para kay kami, magawang tinapay ng biye. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, uli ng kekang kaya panting gamiting alak ay ang pagmikeka. Alak ay ba't kingubas at pipagalaning tao, para kay kami magawang inumana ng kaladwa. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Talakat ko. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, harapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sana ning ginuiting daw ni karing gamat mo. Hi, kapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamon ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, ing lugod mo ang tabayanan ni ing balang penandit ning biyeme. Tanggapan mo ring panalangin at ay na daraon ni para karing masakit ming kapatid. Ibalik mo ing masanting dang pamikakatawan at alilan mong tula ing kabalisan mi para karela. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginoo manatili yake kayo, Kaya ka anti mo rin. iyat nayo ring pusuyo, Makayat na no king Ginoo. pasalamatan daying Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, at naman karino iba Diyos kagalangang katlubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang Ginume. Kaya binayo mo yung sablang bagay at dininan mo kay ngang dake king kaganapana. Bista man Diyos ya, linubas ng kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ng daya ng mibubuking krus, inatad din kapayapan king yato. Ulunita mi parangalan niya babo ng sablang lelangan, at meging pagmulana ning biye alananga, karing sablang susuyo kaya. Inya kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ning kay kang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dangdamamye kapuriyan keka, at ngamin ng pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuyeng banwa ting yato king kaya kang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad siyang daratang king lagyo ning Ginoo. O sana king kakatas-katas. Tunay ka pin banal o ipa, ikay panibatan ng sablang kabanalan, ulinito pagparalampume, ing kabanalan mo sana reting ayon king Espiritu mo, banbarake kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo mi daon ko sang lubking pamaylasat kamatayan, kinuha ning tinape, at pepasalamat yakeka. Piraso ni at binyene karingking disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat keka. At binyaning kalis karinggayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at minumko kanide. Iti ang kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban keta may patawaran na rin kasalanan, daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. I-Kristo meteya, I-Kristo sinubliyang medye, I-Kristo datanyang pasibayo king kawakasan ning panahon. Ingangini gaganakan niyo ipaing kamatayan ni pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawon niyo keka itong tinapay ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ning pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagambuha mo, kingi kami ngansa ng may sulu-sulu,
King katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banalay Espiritu. Galakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong magalaganap king meto yato ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kay kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, ipasyanan kay kaming Obispo Emerito at ding sablampari. Ganakan mula naman ding kapatid ming Pepay nawan at maninayang subling niya, ading sablang mayang nabiye, lalong-lalo na, ni Alfredo Sr., Norma at Mark Herald. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king di alang angga, ban kaya ng Maria, ing Birhen, induring Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol ading sablang santo, isan Judas Tadeo o kay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king kay kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tutuka guming banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen, amen, amen. Ngunit po, ang mga anak ng inampuning kay katamong malugod na gino, maus tamong enikaya karingamanong tiro na kay katamo. Ipami at subanwa, bisamban yaing lagyo mo, datangin kayarian mo, may pamintuan ingog mo, ketisulip antiban, noa may pamintuan ingog mo, ing kakanan mi King Aldo, ibigay mo kay kami, King Aldo ngeni, ampoy patawad mo kay kami, ning salami kay ka, anting pa namatod mi, karing mi kasala kay kami, maahem kay pay sa ulking tukso, nunay ikabusking maro. Ikabus mo kami o kinuking sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, banking kasaupaning kay kang pakalulo, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Jesucristong kay kaming talapangapos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginaming Jesucristo, sinabi mo, galing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kay kayo. E mo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunilawan ming kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan at pangking kapurian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimuri. Ipakita po ngayon, may kakametong tamo, king kapayapan po, kay kayong Kapayapan sabla. po. Kordero ning Diyos, ang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalako king kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan.
Ngayon ginuta mga Kristo, ing ginuning kapaldanan, ing kordero ning Diyos, sumilalakog ing kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ko. Dapat yagkas ngayong amano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Antipona para kimpamakinabang. King kasakitan ning katawan ko, makasawag kong miganap, king kasakita na pang mitagan Kristo, para king kayang katawan, aalang aliwa, nunay iglesia. Talakad ta ko. manalangin tamo. Oy paming malugod, ing saog mo king makataong kinan, papakit na karing kapatad mi ing upaya ning malugod mong lingap. Pakayapan mula king kekang ganaka at ibalik mula,
king kekang iglesia. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Lukluk pa ako sa aguli for a short announcement. Bukas po, February 2, Merkulis, fiesta na po ng pangadawan ng Ginoo. Fiesta na po ng pangadawan ng Ginoo king templo o yung ausan tamong Candelaria. Agkatanda ko pong simba, uli ka pa manendisyon tamong kandila. King misa tamo bukas, king ganap alas 6:30 ng beni. Magdala tamo pong kandila. Salamat po. Talakata po. Ingino manatili kay kayo, At kaya ka antimuran. at bendisyonan ako ng Diyos, sumayupayang tuto, king lagi ng iba, amponing anak, amponing banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa, mayari na, umen ako ngan ngeni, king kapayapan at lugod Kristo. Salamat King Diyos. Maya pa po.